Naminpinsan arimanyag iti Kapitolyo ti Abra. Kalpasan ang napasing John dagiti nagduduma a kulay ti Christmas lights. Tema itaatawen, Ranyag ti Abra. Makita iti ngato ti Kapitolyo, ti giant Christmas tree, ano dekorasyonan ti Christmas balls. Idinto napunno ti sangwanan ti Kapitolyo, ti Christmas lights. Christmas is always special in Abra. Not just because of the lights we turn on, but because of the hearts that glow when we come together. When I look around, I see families holding hands, children running with excitement, elders smiling with pride, and I am reminded of what Christmas truly means. Pamilya, ayat, panagtitinulong ken panagkaykaysa. Nostalgic vibes met, tiin parik na, dagiti Santa Claus, anang tedregalo kadagiti ubing. Yaman na kada kayo amin. Tila dawat ko, let's say, joyful Christmas and a peaceful New Year. Yan dagiti giant nutcracker, amang simbolo ti proteksyon. Kas pa ng salwa ti gobyerno, kadagiti umili para iti pagsiyaatan. Imunan iti daytoy, limawag ken nabiyag met ti rabi iti kalsada. Kabayanan ti panagparada dagiti estudyante, manipod kadagiti 10 a pagadalan iti nagduduma nga ili ti probinsya, usar dagiti Christmas lights costume. Naibida pay ditoy dagiti giant lanterns, ana aramid manipod iti indigenous materials. Paset pay ti programa ti dance competition dagiti 10 a pagadalan. Nagunod ti Tiempo National High School ti kampyonato, kinimawat da ti 50,000 pesos a premyo. 30,000 pesos met tinayawi ti San Juan, ang nagpwesto iti first runner-up, ken second runner-up iti Peñarumia, nga daan 20,000 pesos a premyo, idinto 15,000 pesos ti consolation prize. Ti pa nakapasilaw ti Kapitolyo, ket saan laeng nga arkos para iti Paskwa. Ngem ket di, agserbi a palagi, ti pudno akay papanan ti Paskwa, ti panagiinayat, panagpipinnakawan, ken namnama. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.